Muli shani mukwai? Ine Neo Jonathan nafuma ku Green Space Zambia. Elo njili uwansansa lelo pa fintu efyo nasambilila ku Foundation Zambia na Chengelo. Nabatufunda pali no tillaging, kutipula but not kutipula sana. Nabatufunda pali crop rotation, pali mwabyele tomato, ifi mwasabyala onion. Nabatufunda pali mulch. Mulch ni filya nga mwasenda, mwasabika mu musalu nangu muli onion nangu muli tomato so that filekwata amenshi. Nabatufunda na pali thermocompost. Thermocompost mukonkanyepo okutamba chintu chisuma sana. Ba Bernard, natulanda fya kubyala rape. Nomba mu farm ye mu garden muli rape efo elemoneka. So for example mwashatupera abantu nga baikonka fye bwino musalu bwabo kuti wakora fye ifine kwati yenu. Ala ndemyeba napo kuti wachilapo. Serious? Kukonka fye filya fine fyachilanda Eh. filya. Tamutulile sana umushili. Aha. Mwapanga bwino bwino bedi. Aha. Mwa mwa- ama nurseries mwapanga mwebe mwebene mwa mwayipangira ama nurseries. Aha. Mwaya mukulimba. Aha. Ala rape ni ifi fine. Nomba moneni imwe. Eh. Ibula lya rape limo nga kuti lyaba ngeli. Eh? Ibula lya rape limo nga kuti lyaba ngeli. Mm. Limo. Mm. Eh? Mm. Nomba mukwete ifishinte mukwete ifili 4 nangu ifili 5. Eh? Iya rape tushita ati 1 kwacha 5 kwacha 2 kwacha iba shani? Ka- kali kali. Tuba tungotu. Nangu tuli 4 tuli 5 kabili twakwata. Chishinte fye chimo kuti apo 3 days ndemyeba. Chilipo fye mwe bantu. Eh. Kukonka fye fye nachilalandapo. Teni tupekanye bwino bwino bed. Aha. Tupekanye bwino na ma nurseries yesu. Aha. Ukulimba tukonke bwino bwino. Aha. Tulimbe bwino bwino. Tapishemo amenshi tutalimba. Tukalimbe bwino bwino. Aha. Fertilizer. Aha. Wa ya panshi ya pamulu. Aha. Kanshi rape ni ifi fine. Ah. Ni ifi fine fye. Yawa. Nomba Ah. nga mwa nga mukwete fili 10 pang'anda ifishindi. Mhm. Mwebe nkula yapo 53. Mhm. Uyu washala mane pa market mwatantika. Mwatantika Panuma pa- pa- pang'anda panse pana mwizo na Ah. gate. Molesha. Rape mwaya mwashitisha. Eh, mwapanga kotu pia. Ya fertilizer. Ah, ya. Kusa mukubika futi. Aha. Kanshi ubune. Eh. Yawe tekwakana nokulanda. Ah, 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 Iyi rape nangu ukulya ile mfika bwino sana. Ifina fo elifero. Mm, mm. Bwino bwino sana. Kulya fye bwino bwino. Mm, Mm. mm, mm. Eira bambuya nga Wina. bwafika ile nunkana no kununkira Ah. neba odionsa isha ta para bara kwa musaru pali. Naupya. So nomba chimbi chilenga rape yesu ive ivefi Mm. temufundo weka Mm. pamulandu wa compost Mhm. uyu mushili wesu uyu afa twapanga bed tu, tu, afu twatipula fye Aha. twashina ulo mushili buno bwino waba wasekemuka buno bwino Mm. twasenda compost twabika compost twabika compost twabika compost twabika compost twabika compost oyo twaisenkanya n'omushili compost yesu ilya Mhm. twasangana n'omushili twapusha songana n'omushili twalimbamo efintu fyesu filya rape iyi mulemona Mhm. twapusha fye kulimba rape ninshi ashitike nomba twaipusha oh ifyani Mm. fyakala tuchitobi tatulefwaya okusekulira sana kubomfya olukaso Mm. tatulefwaya omu amenshi akalemo kati tamuli amenshi fikalelera nga katula akasuba Ah. tatulefwaya ifyambo fyesu fituletulanga mwangu ati mwakupita filepita bwino bwino Aha. fikafwe nakasuba Mm. twatile shani twabula mulch era chilalanda pa first palya Aha. nga mwaseba panga ndefyani fisungeni bwino bwino fimbi muwomfye kukupanga compost fimbi muwomfye kusa shani mulch Mulch. eh finyomba twabika nomba umu hmm? nga mwamona mu rape yesu umu muli mulch twadibikamo mulch namwe muna mulch iyi mulch iyi naye leta kufika pati rape yesu shani ise ikule so Mm. so kanshi teni tweshe na maka nga twaseba fe pang'anda twakwempa pang'anda tufyani twabika pakona notukufyocha ati atiyo nimbyo twalapala moneka bwino aa Mm. chechi tukashani tukamshako kubomfya kubika mulch mu musalu wesu kanshi mu musalu ni fifi bine mulemona ifi Mm. Amavideo yesu nga muletamba twali twata amavideo ayakam kusambilisha ah. twali kwata amavideo ayakamisambilisha fyakupanga compost nefyakubomfya as mulch so that naimwe omusalu wenu ulemoneka so mm? kwati waba Bernard. I hope video yamupera insansa kwati insansa shomkweteni mwilabo okwesha no tillaging, mulch, crop rotation na thermocompost mwibala lyenu mwilabo nokuwa kwa banenu na ifwe muma comment mutwebeko mushare bwino.